Бу тэрээһини Павел Петрович бу үлэлээн ааспыт Моҕоллор сайылыгар, олорбут дьиэтин аттыгар бу манна үлэлээбит сайылыгар оҥоруохха диэммит сүбэлэһэн тураммыт тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Мэҥэ Хаҥалас тыатын хаһаайыстыбатын управлениета, ону таһынан биһиги Сахабыт сирин активнай хаһаайыстыбалара тэрийэммит бу маннык үчүгэй баай тэрээһин буолаары турар. Күн бүгүн оттон заявка киирбитинэн биһиэхэ 34 кыттааччы 9 улуустан кэллэ диэн оттон учуот ыытылла турар. Ол гынан баран билигин регистрация бара турар, онон бу даата бу сыыппара өссө корректировкаланыаҕа. Уонна то биһиэхэ хаамай үчүгэйэ диэн бүгүн биһи бу тэрээһиммитигэр биһиги герой дуойар үлэһиттэрбит Владимир Африканович Михайлов уонна биһиги эмиэ биир Сахабыт сиригэр саамай тарбахха баттанар Михаил Готовцев кыттыыны ылыахтара. Аһаа, сыала-соруга диэн оттон бу тыа сиригэр бу маннык рабочай специальностары көҕүлээһин диэн уонна оттон биһиги бүгүн бу ыытыллар тэрээһиҥҥэ кыайыылаах кыттааччы российскай конкурска атырдьах ыйын бүтүүтүгэр кыттыыны ыла барыахтаах. Уонна оттон биһиги тыабыт сиригэр ситимнээн үлэлии сылдьар тэрилтэлэрбит, үлэһиттэрбит бэйэлэрин опыттарын атастаһаннар уонна бэйэлэрин өйдөрүн-билиилэрин бэйэ-бэйэлэрин кытта атастаһан тураннар бу маннык үрдүк таһымҥа ыытыллар. Ону таһынан биһиэхэ оттон бүгүн судьуйанан биһиги өрөспүүбүлүкэбит аатырбыт зоотехниктара, аатырбыт дойердара, аатырбыт тыа хаһаайыстыбатын наукатын кандидаттара кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Эһи бары бэккэ диэн билэҕит, Павел Петрович Шарин бэйэтин кэмигэр 6 тыһыынчаттан тахха литрэ үүтү ыан кирбиини ылан бу кини туруорбут рекордун 4 сыл тухары ким да ситэ илик. Оттон билигин хаамай күүскэ үлэлээн олорор хаһаайыстыбаларбыт 5 тыһыынча кэриҥэ литрэ үүтү ыыллар. Онон биһи кинилэр бу үлэлээбит баай опыттарын эдэр билин көлүөнэни кытта атастаһыы буолар диэтэхпинэ сыыстарбаппын.